Kiai Haji Zakaria Bagus. Kepada beliau, waktu abdhina atorake. Fatihah. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى جميع المسلمين والصحابة الكرام والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بعده إلى يوم الدين. قال الإمام المؤلف والشارح رحمهم الله ونفعنا بهما وبعلومهما وعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين، إلى قولهما: لا تمدن يدك أيها المريد المتجرد إلى الأخذ من الخلائق مما يعطونه لك من الأرزاق على وجه الرفق إلا بشرطين. La tamuddanna, jhâ' ajhulurraghi ongghu pasèra sampèyan. Yadaka, dâ' ka tanangnga sampèyan. Ayyuhal muridu, è al-murid. Al-mutajarridu, sè seppè dâri asbab, sè aleppas asbab. Al-mutajarrid nèka orèng sè aleppas asbab. Ajhulurraghi ilal akhdhi, dâ' ka mondhut, minal khalaiqi, dâri bânnya'-bânnya' makhluk, mimma, dâri bhârâng, yu'tuna, sè aparèng pasèra makhluk, hu, dâ' ka ma, laka, onto' sampèyan. Minal arzaqi, nyatana dâri bânnya'-bânnya' rejhekkè. Aparèngaghi ala wajhir rifqi, attas jhâlân bellas. Illa bi syartaini, angèng kalabân duwâ' sarat. Asyara, aparèng isyara pasèra ki musannif, ilal awwali, dâ' ka sarat sè partama, biqaulihi, kalabân dhâbuna ki musannif, illa an tara, angèng kodhu nèngalè pasèra sampèyan, ai illa ba'da mulahadhatika, angèng salastarèna alèrèka sampèyan atabâ memperhatiaghina sampèyan, memperhatiaghi annal mu'tiya, dâ' ka saongghuna dzat sè aparèng, fihim, è dâlem maula, fihim, è dâlem khalaik, maulaka panèka Ghustèna sampèyan. Maulaka panèka Ghustè Allah, maulaka Ghustèna sampèyan. Fala tara, maka ta' nèngalè pasèra sampèyan, al-ata'a, dâ' ka paparèng, alladzi yasilu, sè dâpa' ponapa paparèng, ilaika, dâ' ka sampèyan, illa minhu, angèng dâri Ghustè Allah. Wa annal khalqa, bân saongghuna makhluk, asbabun, panèka bânnya'-bânnya' sabâb, wa wasaitu, bân bânnya'-bânnya' parantara. Wa la yakfi, bân ta' cokop, tilkar ru'yati, wa la yakfi, bân ta' cokop, fi tilkar ru'yati, panèka tettep è dâlem ka'dissa' nèngalè, an takuna, ponapa kodhu bâdâ ponapa ru'yah, ilman, panèka iman, ilman, panèka èlmo, wa imanan, bân panèka iman. Faqat, malolo. Bal, bâli', la budda, mastè. An takuna, ponapa kodhu bâdâ, ponapa ar-ru'ya, halan, panèka tèngka, wa dzauqan, bân dzauq, pangarassa atau panyepcep. Fa inna dzalika, maka saongghuna ka'dissa' an takuna halan wa dzauqan. Fa inna dzalika, maka saongghuna ka'dissa' an takuna halan wa dzauqan, huwa, èngghi dzalika, al-laiqu, panèka sè pantes. Pantes bihalil mutajarridi, kalabân tèngkana al-mutajarrid, orèng sè aleppas asbab. Wa ila tsani, bân aparèng isyara bâgi sèrèng musannif, ila tsani, dâ' ka sarat sè nomer duwâ', biqaulihi, kalabân dhâbuna ki musannif, "Fa idza kunta," maka bilâ bâdâ pasèra sampèyan, "kadzalika," panèka akadhi ka'dissa' mulahid, Ai mulahidhan, artèna memperhatiyaghi, maulaka dâ' ka Ghustèna sampèyan. Fakhudz, maka mondhudhâ pasèra sampèyan, ma dâ' ka bhârâng, wafaqa sè anyocoghin ka dâ' ka sampèyan, al-ilmu ponapa èlmo. Ala akhdhihi, attas mondhut ma, anyocoghin ala akhdhihi, attas mondhut ma. Wa hasiluhu, dhinèng hasèlla ma dzukira, otabâ hasèlla dhâbuna kè musannif, alla ta'khudha, panèka kodhu ta' mondhut pasèra sampèyan, illa ma angèng bhârâng, wafaqa sè anyocoghin ka dâ' ka sampèyan, al-ilmu ponapa èlmo. Ala akhdhihi, attas mondhudhâ ma. Wa abaha bân abennangaghi ponapa èlmo laka dâ' ka sampèyan, akhdahu dâ' ka mondhut ma. Wal muradu, dhinèng sè èkarebbhâghi ilmu dhahir panèka ilmu dhahir. Sè èkarebbhâghi kalabân ilmu, ilmu dhahir panèka ilmu dhahir. Ponapa ilmu dhahir? Bi an la ta'khud, kalabân kodhu ta' mondhut pasèra sampèyan. Bi an la ta'khud, kalabân kodhu ta' mondhut pasèra sampèyan, illa min yadi mukallafin, angèng dhâri tanangnga mukallaf. Rasyidin sè rasyid, taqiyyin tor sè taqwa. Wa ilmul batini, bân sè èkarebbhâghi kalabân ilmu, ilmul batini panèka ilmu batin. Ponapa ilmu batin? Bi an la ta'khud, kalabân kodhu ta' mondhut pasèra sampèyan, illa ma angèng dâ' ka bhârâng kana sè bâdâ ponapa ma, ala wajhir rifqi, panèka attas jhâlân bellas, wal ma'unati, bân nolongè. Ai la ta'khud, artèna ta' mondhut pasèra sampèyan, illa ma angèng dâ' ka bhârâng anta sè dhinèng sampèyan, muftaqirun panèka bhuto, ilaihi dâ' ka ma, bhuto fil hali è dâlem sanalèka. Bhuto litunfiqa karna sopajâ anafaqaè pasèra sampèyan, hu dâ' ka ma, anafaqaè fi daruriyatika è dâlem bânnya'-bânnya' tèngka daruratta sampèyan, wa hajatika bân bânnya'-bânnya' hajhâddhâ sampèyan, min ghairi israfin, tanpa israf, tanpa bi-lebbi, wala iqtarin, bân tanpa ngèrit, kama kana akadhiyâ sè bâdâ pasèra alaihi shalatu wassalam fi aklihi è dâlem, kama kana akadhiyâ sè èpangghi alaihi shalatu wassalam fi aklihi è dâlem adhâ'ârra Ghustè Kanjeng Nabi, wa syurbihi bân ngènoma Ghustè Kanjeng Nabi, wa libasihi bân angghuyyâ Ghustè Kanjeng Nabi, wa maskanihi bân è dâlem dâlemma Ghustè Kanjeng Nabi, wa ghairi dzalika bân laènna ka'dissa sè kasebbhut. Fala ta'khudhu, maka ta' mondhut. Fala ta'khudh, maka ta' mondhut pasèra sampèyan ma dâ' ka bhârâng. Ya'ti sè tekka ponapa ma ka dâ' ka sampèyan qabla waqtika è sabellunna bâktona sampèyan. Wala zaidan, bân ta' mondhut pasèra sampèyan zaidan dâ' ka sè lebbi, ala hajatika attas hajhâddhâ sampèyan, illa an yakuna angèng kodhu bâdâ fi khuluqika è dâlem akhlakka sampèyan, sakhaun ponapa lambâ'. Wala ta'khudh, bân jhâ' mondhut pasèra sampèyan ma dâ' ka bhârâng tu'ta sè èparèngaghi ponapa ma, tu'ta sè èparèngè pasèra sampèyan hu dâ' ka ma, èparèngè ala wajhatil ikhtiyari, attas jhâlân, ala wajhil ikhtibari, attas jhâlân ujian, minallahi, dâri Ghustè Allah. Bi an u'tita. Contona ujian, bi an u'tita, kalabân kodhu èparèng pasèra sampèyan, syai'an dâ' ka sèttong-sèttong, kunta sè bâdâ pasèra sampèyan qad qasadta. Ongghu-ongghu, qad qasadta panèka ongghu-ongghu asajjhâ pasèra sampèyan, tarkahu dâ' ka adhingghâl sè'. Lillahi, karna Ghustè Allah Ta'ala. Nyatana sè' min syahwatin, dâri syahwat, dâri kasennengngan, kunta sè bâdâ pasèra sampèyan mubtalan panèka ècoba biha kalabân syahwat. Qad malakatka, ongghu-ongghu ngamilikin ponapa syahwat ka dâ' ka sampèyan, wa mana'at, bân nyegghâ ponapa syahwat ka dâ' ka sampèyan, al-qiyama, dâ' ka ajhennengngaghi, bi huquqi rabbika, kalabân bânnya'-bânnya' hagghâ Pangèranna sampèyan. Wala ta'khudh, bân jhâ' mondhut pasèra sampèyan, min mannanin, dâri orèng sè mannan, cèng-ngocèng, wala fukhurin, bân dâri fukhur, orèng sè ghâ'-angghâ'ân, wala mudhirin, bân dâri orèng sè mapaddhâng, li atiyatihi, dâ' ka paparèngnga mudhir, Wala mimman, bân ta' mondhut pasèra sampèyan, mimman, dhâri orèng, yatsqulu, sè berrâ', ala qalbika, attas atèna sampèyan, qabulu atiyatihi, ponapa narèmana paparèngnga man. Faqad qila, maka ongghu-ongghu èdhâbuwaghi ponapa dhâbu, "La ta'kul illa mimman yara lakal fadla alaihi fi aklihi." La ta'kul, jhâ' dhâ'âr sampèyan, illa mimman, angèng dhâri orèng, yara, sè nèngalè pasèra man, laka, dâ' ka sampèyan, al fadla, dâ' kautamaan, alaihi, attas man, kautamaan, fi aklihi, è dâlem adhâ'ârra ma'kul. Fi aklihi, è dâlem adhâ'ârra ma'kul. Dhâddhi, Kè Musannif Imam Ibnu Athaillah ka'dinto adhâbu, kan makom bâdâ duwâ', bâdâ makom asbab, bâdâ makom tajrid. Kaèsebbhuttaghi mola bâdâ neng è makom tajrid untuk ta' ajhulurraghi tanang dâ' ka mondhut, untuk mondhut dhâri makhluk. Ponapa sè èparèngaghi dâ' ka mutajarrid ghellâ' kecuali kalabân duwâ' syarat. Syarat sè partama èsebbhuttaghi ta' ollè mondhut kecuali manabi panjhennengngan nèngalè bahwa sè aparèng hakèkaddhâ ka'dinto Ghustè Allah. Dhâddhi, paparèng sè dâpa' dâ' ka panjhennengngan ka'dinto hakèkaddhâ dhâri Ghustè Allah. Makhluk kèng coma dhâddhi sabâb atau dhâddhi parantara. La ka'dinto, i'tiqad ka'dinto panjhennengngan ta' cokop mon koro ghun èlmo atabâ iman. Tapè kodhu panjhennengngan arassa'aghi bân ka'dinto ghâbây tèngka. Ka'dinto sè cocok kalabân halul mutajarrid. Syarat sè partama. Dhâddhi ka'dinto sè ta' patè èbahas sareng ulama-ulama, sareng fuqaha. Mon fuqaha ka'dinto abahas tentang halal, haram, riba, bân semacam. Tapè loppa dâ' ka syarat, aslin syarat sè sangat penting. Ponapa syaratda panjhennengngan? Sè kennèng sè ka'dinto. Èsebbhuttaghi aslina ka'dinto tauhid. Tauhid sè asli. Karna dân kaulâ sebagai orèng sè iman dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto wajib ketika nèngalè asbab, ketika nèngalè parantara-parantara asbab, ka'dinto wajib andi' i'tiqad bahwa asbab, sebab-sebab, sebab bâdâ ondhem ojhân, sebab ojhân ghâgghâr ka bhumè, sebab ojhân ghâgghâr ka bhumè, maka tombu bu-tombuwân dâri dâlem bhumè. Sebab adhâ'âr kennyang, sebab ngènom èlang arjhâng, sebab ngènom orèng sakè', sebab ngènom obat bârâs sè sakè', sebab ngènom racon matè bân samacem panèka sebab-sebab sè ghâjâ kodhu wajib andi' i'tiqad bahwa sebab ka'dinto ta' bisa aberri' labet dâ' ka musabbab. Ta' bisa aberri' labet dâ' ka musabbab. Artèna sè maghâgghâr ojhân dâri ondhem ka'dinto Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ondhem ta' bisa aberri' labet untuk maghâgghâr ojhân. Ketika ojhân ghâgghâr ka bhumè, sè matombu wa'-buwâ'ân, sè matombu bu-tombuwân dâri bhumè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojhân sè ghâgghâr ka bhumè ta' bisa aberri' labet untuk matombu bu-tombuwân sè dâri bhumè. Ketika dân kaulâ adhâ'âr kennyang, ka'dinto pasèra sè makennyang? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâ'ârân sè èdhâ'âr dân kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa aberri' labet untuk makennyang dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan. Ketika bâdâ orèng sakè' ngènom obat, ka'dinto sèra sè mabârâs? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Obat sè èènom ka'dinto ta' bisa aberri' labet untuk mabârâs dâ' ka bhâdhânna orèng sè sakè'. Ketika bâdâ apoy, ka'dinto panjhennengngan ponapa, manyeddhing ka apoy ghellâ' kertas èkello', sè makello' ka apoy ka'dinto Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, apoy ta' bisa aberri' labet è dâlem ngello' kertas. Ka'dinto hakikat. Ketika dân kaulâ bân panjhennengngan ajhulu tanang untuk narèma rejekkè, maka Ghustè Allah sè aparèng rejekkè, tanang sè èghâbây narèma untuk rejekkè ta' bisa aberri' labet è dâlem madhâteng rejekkè. Ka'dinto hakikat. Ilmu tauhid. Cuma Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto mabhâreng antarana duwâ' parkara. La kadhârina duwâ' parkara ka'dinto èpabhâreng sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala terros-menerros saèngghâ timbul bahwa sè partama ka'dinto bisa aberri' labet dâ' ka sè terakhir. Ka sè nomer duwâ'. Contona, ponapa, Gus? Dân kaulâ ketika nyabâ' ka'dinto ka apoy, maka sareng Ghustè Allah èdhâddhiyâghi ka'dinto èkello' ketika nyeddhing apoy. Saterrossa. Berarti ketika bhârâng ghellâ' nyeddhing ka apoy dhâddhi èkello'. Saèngghâ panjhennengngan è dhâlem pèkkèranna timbul berarti as-sabiq yu'atsir 'alal lahiq. Sè partama bisa aberri' labet ka sè nomer duwâ'. Karena terros-menerros. Napa conto? Karena dân kaulâ panjhennengngan bân adhâ'âr mastè kennyang. Bân adhâ'âr mastè kennyang. Saèngghâ panjhennengngan nyangka bahwa dhâ'ârân bisa aberri' labet dâ' ka makennyang. Aponapa? Dâri ka'dimma mettona sangka'an ka'dinto? Mettona sangka'an dâri mujarradit, mujarrad napa? Dâri sè malolon kenna' abhâreng. Ketika bâdâ dhâ'âr, maka bâdâ kennyang. Mujarradul iqtiron, dhâbuna ulama. Mujarradul iqtiron. Padahal mujarradul iqtiron ka'dinto la yadullu ala ta'sir. Ta' mastè ta' bisa aberri' labet. Nah, karena bâdâ penemuan, bâdâ penemuan, dân kaulâ toman maca è Google, bâdâ orèng Rusia, asmana ta' kalèro, Pavlov, Ivan Pavlov. Ka'dinto andi' penemuan. Ponapa penemuanna? Penemuanna saka'dinto. Dhâddhi, andi' patè' bânnya', sekitar 50, nèka èpalapar. Èpalapar sekitar 2 bulân takriban perkiraan nèka. La dhâggi' kapan la cè' lapar ka'dissa', èberri' dhâ'ârân, sabellum èberri' dhâ'ârân, èpaamonyè bel ghâllu. Iyâ bel pas èberri' dhâ'ârân kalowar. Kalowar, patè' ghellâ' jhilân, apa nama? Ajhâilân. Karena patè' mon ngatèla', napa? Dhâ'ârân ajhâilân. Sampè' sèttong sekitar 2 bulân terros saka'dinto, kapan ollè 2 bulân, èpaamonyè ebbella tapè ta' èberri' dhâ'ârân. Ternyata patè'na pagghun makalowar, kalowar napa? Makalowar jhâil. Pas nyangka bahwa nèka èlmo anyar. Dhâddhi, mon kabiyasaan èterrossaghi, nèka bisa nimbulaghi ta'sir. Berarti ta'sirra ghellâ' napa sè mano? Bânnè kèng polana ngatèla' kakanan, kèng polana èpaamonyè. Nèka sebenarnya èlmo ampon la èbahas sareng Imam Ghazali sè koca' sabqul musawwar ilal aksi. Èbahas sareng Imam Ghazali, bahkan sebelum Imam Ghazali. Lah nèka aslina patè' ka'dinto sè manabi jhâ' sakènga patè' ghellâ' andi' akal, aponapa ma' ghi' makalowar? Bânnè kèng sabâb sè èpaamonyè, kèng polana kabiyasaanna abhâreng antarana duwâ' parkara, maka patè' ghellâ' nyangka parkara sè è budiyân, sè è adâ'ân bisa aberri' labet ka parkara sè è budiyân. Karna biyasa malolo, sabellum èberri' dhâ'ârân, èpaamonyè ghâllu, maru makalowar. Samangkèn èpaamonyè ta' èberri' dhâ'ârân, pagghun napa? Karna patè' ghellâ' nyangka, karna patè' ghellâ' nyangka, mon bâdâ monyè bâdâ dhâ'ârân. Lah, dhâddhi mon bâdâ orèng andi' i'tiqad bahwa sè awwal bisa aberri' labet ka sè nomer duwâ' nèka tadâ' bhidhâna bhâreng sè aghâbây kaidah, atabâ bhâreng patè' ghellâ' sè nyangka bahwa sè partama aberri' labet dâ' ka sè nomer duwâ'. Nah, bhidhâna. Nah, tapè mon orèng iman ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kan bhunten. Sè abhidhâghi iman. Sè partama ta' bisa aberri' labet ka sè nomer duwâ'. Nèka mujarradul iqtiran. Dhâddhi mujarradul iqtiran la yadullu ala ta'tsir. Ala ta'tsir. Dhâddhi sè partama ta' mastè aberri' labet ka sè nomer duwâ'. Lah, napa samangkèn hasèlla, natijana? Natijana dhân kaulâ bân panjhennengngan yakin bahwa al-mu'ti al-haqiqah pasèra? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sarat sè partama sè ta' toman èbahas sareng fuqaha sè nèka, tapè èbahas sareng arbabul qulub. Dhâddhi, sarat partama untuk narèma paparèng ka'dinto kodhu arassa'aghi bahwa hakèkaddhâ sè aparèng Ghustè Ghustè Allah. Bânnè coma ghun iman, tapè kodhu dzauq, halan wa dzauqan. Lah, samangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan onèng i'tiqad, kalabân i'tiqad dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bahwa Al-Mu'ti hakèkaddhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi'tiqadina bahwa Al-Mu'ti hakèkaddhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, mon la ghenna' syarat sè partama, tarèma. Arti la bâdâ syarat sè partama, maka ka'dinto tarèma. Karena syarat sè partama ka'dinto la bâdâ, ponapa? Al-Mu'ti hakèkaddhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto saèstona ta' kodhu untuk sadhâjâ ka'dinto, cuman sareng As-Sarih ka'dinto èdhâbuwâghi al-laiq bihalil mutajarrid. Tapè ka'dinto sè ampon èdhâbuwâghi sareng Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad ampon èsinggung. Ponapa dhâbuna Abdullah bin Alawi Al-Haddad? "Khudil asbab wa la ta'khud wa la ta'tamid alaihi." Ngèrèng ta' napa dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka ta'amul ma'al asbab. Alako abhâreng asbab, coma jhâ' sampè' abhikoko dâ' ka asbab. Karena Al-Mu'ti bânnè asbab. Al-Mu'ti, asbab nèka ta' bisa ta'sir. Pasèra? Allah Subhanahu. Al-Musabbib ka'dinto Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, paghaib, paèlang ghâllu, paèlang ghâllu sabâb, tampa'aghi musabbib. Pasèra musabbib? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ka'dinto èsebbhuttaghi syarat sè partama. Napa tojjhuwânna ka'dinto? Malè wasail, makhluk sè aropa'aghi wasail, sè aropa'aghi wasait, ka'dinto ta' ngalèngè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka mursil. Pasèra? Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dhân kaulâ yakin bahwa makhluk tanang sè èjhuluwaghi ta' bisa aberri' labet è dhâlem madhâteng rejhekkè. Tapè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa kèng ghun wasail, wasait, maka wasail ghellâ' ta' bhâkal notobhâna dhân kaulâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna saka'dinto kadhâng bâdâ orèng mon ta' mèkkèr dâ' ka'dinto, akhèrra bâdâ orèng aparèng rejhekkè, pas sè enga' èngghi sè wasail malolo. Mursila ta' èkaènga'è, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èkaènga'è. Padahal al-mu'ti fil haqiqah. Maka syarat ka'dinto sè palèng penting. Sè kadhâng bi' ulama fikih ta' èsebbhuttaghi, coma èsebbhuttaghi halal, haram, riba, bân semacam. Tapè sareng arbabul qulub, ka'dinto èsebbhuttaghi syarat sè palèng penting èghâbây syarat sè pertama. Panjhennengngan sebelum alangka ka syarat-syarat sebelumma, ka'dinto manteppaghi ghâllu bahwa al-mu'ti hakèkaddhâ Ghustè Allah. Pon tarèma, mon panjhennengngan la andi' hakikat saka'dinto, tarèma ta' napa. Karna al-mu'ti hakèkaddhâ Ghustè Allah, sehingga ta' dhâddhi hajib, ta' dhâddhi lèng-alèng dâ' ka orèng Ghustè Allah. Cuman samangkèn timbul polè, mon saka'dinto berarti la ta' osa, la ta' osa urus-urus wasail-wasail. Ka'dinto kan coma eppos, sè napa karo ghun eppos. Nah, bhender ka'dinto. Punten, ka'dinto hakikat. La bâdâ syarè'at. Syarè'at lèbât dâri ka'dimma? Dâri lèsanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man lam yashkurillah, man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Orèng mon ta' asokkor dâ' ka Ghustè, dâ' ka manossa, maka ta' kèra asokkor dâ' ka Pangèran. Masa ka'dinto karna hakèkaddhâ ketika Ghustè Allah Subhanahu, mu'ti pasèra? Ghustè Allah. Sè aparèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ketika Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala mèlè dâri makhlukka untuk èghâbây wasail, untuk èghâbây wasilah, untuk èghâbây wasait, panèka berarti orèng pèlèna Ghustè Allah. Hakèkat dhâbuna ulama èngghi la ra-para padâ bi' sè mursil. Tongghâlla dhân ghulâ ngèrèm, bâdâ ka santrè, kèrèm ka santrè, ya, bâgiyaghi ka fulan. Èbâgiyaghi ka fulan, arè bâgi pas aghi' dâ' roma fulan, masyaallah, fulan sè narèma luar biasa. Orèng sè ka'dinto. Dâpa' dhân ghulâ, dhân ghulâ senneng. Tapè ghulâ kèrèmmaghi abâgi ka fulan. Padâpa' ka fulan, ternyata, kè bi' fulan aja lagi bâdâ nèka ta' anu kan sakè' atè sih. Makana ar-rasul, rasul utusan nèka hakikatnya juz'un minal mursil. Dhâddhi, padâ la ketika hakèkaddhâ panjhennengngan asokkor karna ka'dinto orèng sè èpèlè utusna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk madâpa' rejhekkè dâ' ka panjhennengngan, maka panjhennengngan asokkor. Hakèkatta sokkor pasèra? Yâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Dhâddhi ta' bisa nèngghi padâ èsokkorè. Lah, mon la bâdâ sarat sè partama, ka'dinto pa' ta' ponapa, ondhut. Mangkana èsebbhuttaghi sèttong carèta neng kètab Risalah Al-Qusairiyah, sè Imam Qusairi. Bâdâ duwâ' sakanca'an. Kaduwâna padâ orèng soleh. Kaduwâna padâ orèng soleh, minal muqarrabin. Termasuk dâri minal muqarrabin. Akhèrra sè duwâ' ghellâ', sè duwâ' ka'dinto aberri', sè sèttongnga aberri' dâ' ka sè laèn. Sè laèn sè sèttongnga narèma sambi adhâbu, "Ma akhud minka, sèngko' ma akhadtu minka." Atau ma akhud minka, sèngko' ta' ngala' dâri kakè. Sèttongnga ajâwâb, "Engko' ta' aberri' ka kakè." Dhâddhi, è dâlem muamalat ka'dinto sè padâ engko' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè engko' narèma kakè, kèng arè engko' ta' narèma dâri kakè, engko' narèma dâri Ghustè Allah. Sèttongnga engko' ta' aberri' ka kakè. Engko' arè lillah, karna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri'. Dhâddhi, sadhâjâ kalakowanna sè padâ Ghustè Allah. Sampè' engko' ta' narèma dâri kakè, engko' ta' aberri' ka kakè. Nèka orèng padâ mutahabbin berarti la kennèng sarat sè partama. Nèka sè jhârâng èbahas sareng ahli fikih. Sarat sè nomer duwâ', manabi panjhennengngan la saka'dinto, artèna la andi' i'tiqad dzauqan, halan wa dzauqan, bahwa al-mu'ti fihim maula, maka pondhut. Cuman mondhut ma wafaqaka al-ilmu. Ponapa bhârâng sè cocok kalabân èlmona panjhennengngan è dâlem mondhut. Ponapa artèna èlmo ka'dinto? Artèna bâdâ duwâ' èsebbhuttaghi ka'dinto. Sè partama, èlmo dhahir. Èlmo dhahir, èlmo fikhi. Èlmo dhahir, èlmo fikhi. Lah, ketika ka'dinto cocok, panjhennengngan la andi' i'tiqad sè partama, maka panjhennengngan ta' ponapa samangkèn mondhut dâ' ka paparèng ka'dinto. Cuman pondhut ma wafaqaka al-ilmu ala akhdihi. Lah, èlmo ka'dinto bâdâ duwâ'. Sè partama, èlmo dhahir. Artèna ponapa? Congngo' ghâllu bhârâng sè dâteng dâri ka panjhennengngan. Bhârâng ka'dinto haram, ponapa halal. Èpondhut dâri orèng mukallaf, ponapa bhunten. Karna mon bânnè orèng mukallaf, ta' èangghep para. Panjhennengngan pas padâ muamalah ta' èangghep. Ghi, sampè' bilâ? Mukallaf. Mukallaf ta' cokop, tapè sampè' rasyid. Rasyid nèka dhâbuna ulama, "Al-muslih li dinihi wa dunyahu." Orèng sè bisa abhâghusaghi tentang masalah aghâmana, bân orèng sè bisa abhâghusaghi tentang masalah dhunnyana. Ka'dinto rasyid. Dhâddhi ta' cokop bâlik malolo, tapè kodhu rasyid. Bahkan ètambâi ta' cokop bâlik rasyid malolo, tapè kodhu takwa. Artèna teliti bhârâng sè dâteng nèka. Bhârâng sè dâteng ka panjhennengngan nèka teliti. Ta' cokop panjhennengngan andi', rubama, bisa saja panjhennengngan anapa? Mè' ghi' èteliti, ka'dinto mu'ti Ghustè Allah. Sè aparèng Ghustè Allah. La pondhut napa? La langsung pondhut, ta' osa ghi' kèr-mèkkèr. Karna sè aparèng pasèra? Ghustè Allah. Parlo èkaonèngè bahwa Ghustè Allah, dhâbuna ulama, aparèng ka'dinto bâdâ duwâ' jhâlân. Bâdâ sè partama jhâlân ni'mah, bâdâ sè partama jhâlân ibtila, karna nyobâ. Karna Ghustè Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Jhâ' sampè' adhâ'âr arta sè èantara bainakum bil batil. Lah, samangkèn ternyata bâdâ bhârâng haram, muharram, bhârâng mausuk, atau èkala' dâri laènna mukallaf. Nah, kèna' kènè' aberri' ka panjhennengngan. Èpondhut sareng panjhennengngan. Lah, ketika na'-kana' kènè' aberri', ketika adâ' bhârâng ghellâ' muharram, nèka èpondhut napa bhunten? Napa panjhennengngan noro'a nafso? Al-ammaru bis-su', napa panjhennengngan bhunten ta' noro'a nafso, dhâbuna Ghustè Allah, "La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Nèka ujian para rabu. Mangkana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ketika bâdâ bârâng jhubâ' dâteng ka panjhennengngan èojhi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ayyukum ahsanu amala," ka'dimma sè palèng bhâghus kalakowanna panjhennengngan. Nèka èngghi rejekkè dâri Ghustè Allah, kèng nèka ala wajhil ibtila, èpondhut napa bhunten bi' sampèyan. Nah. Dhâddhi, panjhennengngan ngoca', "Ah, jhâ' la dâteng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bârâng sè dâteng dâri Ghustè Allah, imma ni'ma, imma ala wajhil ibtila. Makana panjhennengngan tamaso' orèng sè èparèngana kobâlâi pondhut. Panjhennengngan terro bebas dâri ka'dinto tinggal. Karena nèka arta dâteng dâri Ghustè Allah, tapè ala wajhil ibtila. Mangkana congngo' dhimèn. Èngghi bhender arta dâteng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè ngèrèng congngo' ghâllu. Untuk sanjhângan narèma napa ka'dinto halal, ka'dinto èpondhut dâri sèra, orèng sè mukallaf, sè rosyid, bahkan sè takwa. Pon la bâdâ kabbhi. La bâdâ kabbhi, la ghenna' kabbhi, ternyata ètambâi polè ka'dinto. Ètambâi polè saradda ponapa èsebbhuttaghi? Sè nomer duwâ' ka'dinto ketika ollè pondhut sareng panjhennengngan, tapè ketika cocok kalabân ilmul batin. Bânnè koro ghun ilmu zahir malolo, tapè torè cocokaghi ghâllu kalabân ilmul batin. Napa ilmul batin ghellâ' èsebbhuttaghi? Èsebbhuttaghi, dhâddhi panjhennengngan ta' mondhut kecuali sè dâteng ala wajhir rifqi wal ma'unah. Artèna panjhennengngan la kala bhuto. Bâdâ orèng bellas ka panjhennengngan, kèng la kan niyat nolong, èngghi ta' napa mondhut. Artèna napa? Panjhennengngan ta' ollè mondhut, ta' mondhut kecuali sè la kan la èkabhuto è dâlem sanalèka untuk anafaqoaghi dâ' ka kadaruratan dân ghulâ atau dâ' ka hajhâddhâ tanpa israf bân tanpa ngèrèt. Akadhi ponapa sè èlakoaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, khairul umur awsatuha. Ghustè Kanjeng Nabi adhâ'âr ta' toman sampè' kennyang bân samacemma èngghi. Èsebbhuttaghi kadhi ponapa sè èkalakoaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, è dâlem adhâ'ârra, è dâlem asarèna, è dâlem angghuyânna, è dâlem dâlemma. Dhâddhi, mon saka'dinto, mon panjhennengngan èsebbhuttaghi ngondhut kodhu ala wajhi ponapa? Ala wajhi rifqi wal ma'unah, maka panjhennengngan ta' ollè mondhut ponapa sè dâteng è sabellum bâktona. Panjhennengngan ta' bhuto. Atau panjhennengngan jhâ' mondhut ponapa sè lebbi dâri hajhâddhâ ka'dinto. Nèka sèttong-sèttong. Sè sabellunna panjhennengngan la kan la asajjhâ untuk atinggal sèttong-sèttong karana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sèttong-sèttong ghellâ' sè aropa'aghi kasennengngan. Sè la kan panjhennengngan ècobâ kalabân kasennengngan ka'dinto. Saèngghâ pasennengngan ghellâ' ngamilikin bân bisa nyegghâ dâ' ka sampèyan untuk ajhennengngaghi hagghâ Ghustè Allah. Bi' panjhennengngan ètinggal. Sabellunna la kan la niyat atinggal. Ternyata èparèngaghi. Jhâ' mondhut karna ka'dinto ala sabilil ikhtibar minallah. Ka'dinto ala sabilil ikhtibar minallah. Makana èdhâbuwâghi, jhâ' adhâ'âr kecuali dâri orèng sè orèng ghellâ' nèngalè kautamaan neng panjhennengngan ketika adhâ'âr. Itu hikmah sè pertama. Dhâddhi, kalabân duwâ' sarat èsebbhuttaghi adab tata krama sareng Ibnu Athaillah As-Sakandar, dan kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' narèma paparèng kecuali andi' i'tiqad bahwa sè aparèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dan kaulâ aghâdhuwân i'tiqad bahwa sè aparèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, mondhut, tapè panjhennengngan mondhut napa sè nyocokin dâ' ka èlmona panjhennengngan. Ka'dinto hasil ikhtisar dâri dhâbuna Syekh Ibn Hikam Ibnu Athaillah. Ka'dinto sè èbahas, sarat sè jhârâng èbahas sareng fuqaha, tapè èbahas sareng ulama arbabul qulub. Rubbama, wallahu a'lam.